qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang muslim. Dalam riwayat wa muslimah, muslim kan untuk laki-laki, muslimah perempuan. Jadi semuaan mukallaf baik laki ataupun perempuan wajib menuntut ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, barang siapa menjalani akan sebuah jalan, yaltamisu fihi ilman, mencari ia padanya, pada jalan itu, ilman akan ilmu. Jadi inya berjalan, tujuannya hendak menuntut ilmu. Nah, napa balasannya? Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, niscaya mempermudah oleh Allah baginya akan suatu jalan kepada surga. Abdullah sallallahu alaihi wasallam. سلسل أسناد الأخوص إلى رحم جلنا الشيخ والأشهر العبد البنجري شيخ كشف الأنوار من حادث من البنجري وثمنا الشيخ جزيل الله وصوله وفرحه أن الله يعلي درجات في الجنة وفعنا به المعين علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفحاته وخصياته وكراماته من حمد في الدنيا والآخرة راح والدين والديكم أن الله يتغشاه والرحمن والجميع بالرحمة والغفرة اسكنهم الجنة. جزا الله تعالى وعليكم طول العارفين، فقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى السبيل. على هذه النعم على كل من نبي الصالح من جامع شاملة لخيرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. استقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بين التعلم والتعليم، التذكر والتذكير، نفع الانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. شروط محل الرجعة. Semalam kita membahas tentang bab rujuk, bahasa Indonesianya rujuk, yaitu membuliki istri yang sudah dicerai tapi cerainya tidak bain, nang kawa dirujuk, membuliki keikatan pernikahan. Dan rujuk ini semalam hukumnya boleh selama istri yang ditalaknya tadi masih berada di masa iddah. Kalau seandainya iddahnya sudah habis, maka kada boleh lagi dirujuk.
tentu dengan syarat dan ketentuan yang berlaku yang disebutkan oleh fuqaha di dalam kitab fiqih. Nah, semalam rukun-rukun raj'ah sudah kita baca, ada 3, yaitu lafaz, kemudian istri yang dirujuk, mahal, kemudian lelaki yang merujuk, murtaji'. Nah, ada 3 rukun. Syarat lafaz sudah kita bahas semalam. Kemudian syarat istri yang hendak dirujuk. Nah, sekarang kita berada di tengah-tengahnya. Semalam syarat yang hendak dirujuk itu ada 8. Yang pertama tentunya inya adalah istrinya. Kalau bukan istrinya, kenapa hendak dirujuk? Kemudian, iyakah sudah pernah bergaul dengan suaminya? Kalau suami mentalak istrinya sebelum bergaul, maka istrinya tadi kada kawal lagi dibuliki, karena istri yang belum disentuh oleh suaminya itu talaknya kada ada iddahnya. Sedangkan rujuk itu harus di masa iddah. Nah, syarat ketiga, bebiniannya harus tertentu. Mun orang banyak bisi bini, ditalaknya 2 ikong bininya, misalnya 2 ikong disimpannya sekalinya. Aku rujuk salah satu 2 istriku aja, kada sah. Kenapa? Kada tertentu. Nah, ini 3 syarat pertama. Nah, kemudian sambungannya jasidin wa kaunuha qabilatan lil hil, dan keadaannya istri qabilatan lil hil, menerima untuk dihalalkan. Maka kalau seandainya istrinya beralih agama, murtad, wal'iyadzubillah min dzalik, maka istri tadi kada sah dirujuk. Perempuan murtad kada sah dirujuk. Kecuali nya membulik pulang ke Islam di dalam masa iddah, boleh lakinya yang asal merujuk. Tapi kalau seandainya saban jadinya murtad sampai keluar iddah, maka kada kau dirujuk. Kemudian syarat kelima, wa kaunuha mutallaqatan, dan keadaannya ditalak. Bebinian yang hendak dirujuk bukan nikahnya dipasah. Amun bebinian nikahnya dipasah, maka kada kawa dirujuk. Contoh misalnya ikatan pernikahannya tidak sah dalam mazhab Syafi'i, kemudian difasah oleh qadhi, ini pernikahan tidak sah, maka kami batalkan, difasah. Lalu hendak merujuk bininya, kada kawa, hendak berkawin bahasa akad hanyar biaqdin jadid. Kemudian syarat bebinian yang kau dirujuk wa kaunu talaqiha bila iwadin, dan keadaan talaknya tanpa bayaran. Kalau seandainya istrinya meminta talak dan bersedia menyerahkan duit, misalnya berapa, hatta misalnya hak sedikit 100.000, 50.000, talak ulun bari pian 50.000 aja. Jadi jarang laki, aku talak ikam dengan 50.000 rupiah. Maka bininya tadi ngarannya dikhuluk oleh lakinya, sudah lewat bab khuluk. Apabila istrinya dikhuluk lakinya, maka istrinya tadi tertalak bain. Walau talak 1 bain. Dan kalau seandainya talaknya bain, maka apa? Kada kawa dirujuk. Lamun hendak bahasa, maka pakai akad hanyar, akad bahasa. Ini amunnya bebinian yang terpintar sedikit lah, inya hendak ditalak lakinya, cuma kada hendak lagi dibuliki lakinya, mengajinya bab khuluk, ya kah? Kada maunya ditalak-talak biasa aja, jadi mun talak biasa kenapa? Bebulik-bulik pula, diunjainya duit 50.000 gitu, dan 100.000 gitu, talak ulun dengan 100.000 rupiah, selesai baik. Teknik
biar kada kawa dirujuk laki lagi. Wa kaunu talaqiha bila iwadin. Kemudian wa kaunu adadi talaqiha ghaira mustawfa. Nah, dan keadaan bilangan talaknya tidak habis. Amun seandainya sudah ditalak laki habis, sudah kuotanya kan laki kan mentalak bininya 3 aja. Amunnya misalnya sudah ditalaknya dihabisakannya sudah talak 3, kada kawa lagi apa dibuliki. Nah, kaunu adadi talaqiha ghaira mustawfa. Kecuali dengan muhallil semalam. Cina apa? Nah, Cina buta lah. Amunnya seandainya kada ada muhallil, kada ada Cina buta, kada kawa dibuliki lagi. Nah, apalagi bini ditalak 1000 misalnya. Pernah kejadian nih di Hadramaut, pernah kisahnya kejadian orang kesesarikan lawan bini sekalinya menjatuhkan talak. Aku talak ikam talak 1000. Allahu Akbar. Padahal hendak dia lagi lawan bini. Lalu madu ke qadinya dahulu jar ngarannya Habib Abdullah bin Mahfuz Al-Haddad, qadi Mukalla Hadramaut. Jadi kisahnya bapadah Habib biasanya ulun nih biasanya kalimpatan bedam anu mentalak bini biasanya sampai talak 1000. Kawakah kisahnya di anu dianggap jatuh talak 1 aja. Jadi Habib Abdullah bin Mahfuz ini kan anak bedauran sudah. Jadi jasiden nang kene aja sudah. Kene aja. Ikam tak 1000 kalau bini ikam. Nah, aku kurangiakan di sini talak ikam nang 1000 tadi 997. Ya lah, 990. Sisa berapa? Sisa 3. Ikam cari kodi nang lain minta kurangiakan 2 aja. Banyak awak. Aku izin 997 sudah aku kurangi. Ya kan padahal artinya apa? Hitung talak 3 biar talak 1 juta kah talak 3 aja hitungnya. Cuma kan orang awamnya menjadi bungul-bungul insiden. Jadi insiden aku kurangiakan 997 sisa 3 lagi cari kodi nang lain minta kurangiakan 2. Jangan wadah aku ini. Aku banyak banget sudah mengurangiakan. Nah itu Pak. Kada kalau dia apa-apa ibunya sudah talak. Terucap kata talak ya kah lebih pada 3 biar sampai 1000 3 jatuhnya. Dan kada kawa dibuliki lagi. Kemudian syarat selanjutnya wa kaunuha fil iddah, dan keadaannya pada masa iddah. Sudah tadi kita bahas di awal. Maka amunnya seandainya istrinya selesai atau habis iddahnya kada halal lagi kecuali dengan akad hanyar illa bi aqdin jadid. Kemudian syarat lelaki yang merujuk istrinya. Nah, syurutul murtajib ithnani. Syarat lelaki yang merujuk 2. Yang pertama al-ikhtiyar, sukarela. Nah, tidak di bawah paksaan orang lain. Ikhtiar. Yang kedua wa ahliyatun nikahi binafsihi, dan ahli menikah dengan dirinya sendiri. Artinya orangnya balik berakal. Namun seandainya masih kananakan, ya kan, ada kau merujuk bininya. Aduh. Amunnya kayak itu pang orangnya beihram, boleh lah merujuk bininya. Bininya kan punya kawin kada kawan di saat beihram ya kalau, tapi punya merujuk sah. Punya merujuk sah. Dan itu jar wala yamna'uha bil ihram, tidak mencegah rujuk dengan sebab ihram. Fatasihhu minal muhrim, maka sah dari orang yang berihram. Gambaran rujuk suratul raj'ah an yaqula Zaidun li mutallaqatihi talaqan ghaira ba'in, bahwa mengucap oleh Zaid bagi istrinya yang ditalak akan talak yang tidak ba'in. Wahia fi iddatihi, sedangkan ia pada iddahnya apa jadinya roja'tuki au amsaktuki. Nah,
Aku rujuk engkau, aku tahan engkau. Nah, bisa jadi aku rujuk, aku tahan. Ikam. In kanat hadirah, kalau adalah ia ada di tempat. Wa fil ghaibati, dan pada istri yang goib, arti goib kada ada di tempat. Lalu ucap lawan kawannya, roja'tu Hindan au amsaktu Hindan, aku rujuk akan Hindun, misalnya bininya Hindun ngarannya, au amsaktu Hindan. Nah, itu contoh orang merujuk. Jadi perempuan yang dirujuk pada mesti hadir atau ada di tempat. Dan rujuk ini kadang menunggu persetujuan istri atau wali dari si istri. Ya kada sama nikahannya, merujuk benar aja. Maukah kada biniannya? Kalau biniannya kelimpatan sakit hati sudah ya kah? Ditalak oleh nang laki talak 1, bulik ke rumah orang tuanya. Lewat sudah 2 kali suci, kada dibulik-bulikinya, sekalinya aku buliki. Kadang hendak yang bini kada hak. Rujuk hak laki. Walaupun nang wali kada mau menyerahkan, tetap jatuh. Tetap terjadi hukum rujuk. Karena itu tadi menyandak ma'akali pada caranya hilahnya. Nang kaya apa biar nang laki kada kawa lagi merujuk bininya. Bahwa di saat nang laki hendak menjatuh talak, unjai duit. Biar 50.000, biar 100.000. Talak ulun julungi pian duit 100.000 rupiah. Lamun inya mentalak berduit, ada kau dirujuk lagi binian tadi. Allah alam ini melajari nang bagus kata lah. Ini hilahnya nah, itu hilah tuh hilah. Bebinian nang nak dirujuk lagi pakai duit talaknya. Nah. Habis masalah raja'ah, sekarang masuk kepada masalah ila. Ila, al-ila lughatan al-halif. Ila pada bahasa sumpah, bersumpah. Wa syar'an, dan pada fikih halifu zaujin 'alal imtina'i min waqti zaujatihi mutlaqan au aktsara min 4 asyhurin. Bersumpah seorang suami atas mencegah dari menggauli istrinya secara mutlak atau lebih dari 4 bulan. Jadi jernang laki, aku kada hendak lagi menyentuh ikam umanya Aisyah umur hidup, ila ngarannya. Atau misalnya nyebucap di awal tahun, aku kada hendak menyentuh ikam sampai ujung tahun, sampai pertengahan tahun, lebih dari 4 bulan, ila ngarannya. Napa hukum ilang ini kena ada dibahas ini. Nah, arkanul ila sittatun. Nah, rukun ila 6. Mahlufun bihi, yang dijadikan sumpah dengannya. Wa mahlufun alaihi, dan yang disumpahkan atasnya. Jadi seseorang bersumpah dengan atas nama apa? Mahluf bih. Nang dijadikan sumpah napa? Mahluf alaih. Wa muddatun, dan waktunya berapa lawas. Wasighatun, dan ucapannya. Wa zaujun wa zaujah, dan suami istri, suami dan istri. Baik. Syartul mahlufi bihi kaunuhu isman aw sifatan lillahi ta'ala. Nah, syarat yang disumpahkan dengannya, keadaannya adalah nama atau sifat bagi Allah Ta'ala. Makanya disyaratkan apa? Misalnya ini berucap, demi Allah aku kada hendak lagi menggauli kamu. Demi Allah, demi Ar-Rahman, misalnya dengan nama atau sifat Allah. Awil tizama ma yalzam, atau melazimi sesuatu yang ia lazimi. Contohnya aku benadar, misalnya jatuh juga
dihukumi ilah. Aku benadar kada hendak lagi napa menyentuh ikam. Nah, kemudian napa nang disumpahkan atasnya? Nah, syartul mahlufi alaihi an yakuna tarka wat'in syar'i. Nah, syarat yang disumpahkan atasnya bahwa adalah ia meninggalkan wat'in syar'i, bergaul secara syariat, tarka wat'in syar'i. Ada kawatok ghairu syar'i, ada amun seandainya apa di masa haid kada boleh suami menggauli istrinya, lalu jadinya demi Allah aku selama ikam haid aku kada hendak menggauli ikam, bujur aja deh, karena memang kada boleh watok ghairu syar'i. Nah, kemudian jangkanya syartul muddah antazida ala arba'ati asyhurin, bahwa lebih atas 4 bulan atau tadi seumur hidup. Nah, jadi sumpahnya harus memakai nama atau sifat Allah Ta'ala, atau misalnya seumpama nadar. Kemudian yang diulahnya sumpah kada hendak menggauli istrinya yang sah menurut syariat. Kemudian waktunya lebih 4 bulan. Nah, syartu sigotil ilah, syarat sigot ilah lafdzun yus'iru bihi, yaitu lafaz yang mengungkapkan dengannya. Nah, lafaz yang mengungkapkan dengannya. Kemudian syarat laki yang mengucapkan ilah, mengucapkan sumpah. Nah, syurutuz zaujil muli itsnan. Syarat laki yang mengucapkan ilah 2. Yang pertama imkan wat'ihi, mungkin watoknya. Kalau seandainya lakinya berpenyakit lalu nya mengucap nang kayak itu, ada dihitung ilah. Nah, penyakit nang meulahinya kada mungkin muwatta, lalu nya berucap aku kada hendak muwatta seumur hidup, kada apa-apa, atau lebih dari 4 bulan kada apa-apa, ada dihitung ilah. Kemudian wasihhatu talaqihi, dan sah talaknya, bahwa inya balik berakal dan inya mukhtar dalam keadaan sukarela. Baik. Kemudian istri yang diilanya syartuz zaujatil mula min wab'iha imkanuhu. Kemudian syarat istri yang diilah, yang disumpah daripada wataknya, kada hendak diwataknya lagi, imkanuhu, mungkin ya. Nah, artinya ringkasnya suami dan istri tidak ada penyakit yang menghalangi dari mungkin watak. Namun seandainya salah satunya ada penyakit, ada masalah, maka kada dihitung ilah ucapan nang laki. Suratul ilah, gambaran ilah, an yaqula Zaidun li zaujatihi, bahwa berucap oleh Zaid kepada istrinya, wallahi la ata'uki, demi Allah aku tidak menggaulimu. Atau berucap wallahi la ata'uki khamsata asyhurin, demi Allah aku tidak menggauli ikam 5 bulan lamanya. Ini dihitung ilah. Alhasil ilah yaitu seorang suami bersumpah atas nama Allah atau sifatnya atau benadar untuk tidak menyentuh istrinya seumur hidup atau lebih dari 4 bulan, yang mana ucapan tadi berdasarkan suami dan istri nang sahih, kada ada nang berpenyakit nang menghalangi dari watak, kemudian suaminya balik berakal, nah maka itu dingarani ilah. Napa hukum laki nang berucap nang ini salah satu ungkapan tolak di zaman jahiliyah. Jadi di zaman jahiliyah itu beragam cara orang mentalak bini.
Di antara caranya yaitu bersumpah kada menyentuh istrinya lagi. Nah, tentu di dalam syariat hukum laki-laki yang bersumpah kada menggatuk bininya lebih dari 4 bulan tadi hukumnya haram. Lamun inya kasing padahan pak, tak tinggalkan dia bininya kada apa, kada haram kada. Tapi amun sampainya berucap haram jadinya. Hukmul ila at-tahrim. Hukum ila itu haram. Nah, si bini boleh meminta suaminya limbah tuntung napa jangka 4 bulan. Habis sudah 4 bulan antara dua pian buliki ulun atau talak ulun. Boleh bagi nang suami dan nang istri. Wa anna lizaujati mutalabataz zauji ba'da inqida'il muddati bil fai'ati awit talaq. Dan bahwasanya bagi istri menuntut suaminya setelah habis waktunya berapa? 4 bulan. Bil fai'ati dengan membuliki awit tolak atau tolak. Mun pian handak lawan ulun masih buliki ulun ampih pian dari ucapan pian tadi atau pian talak ulun sama sekali minta. Kalau seandainya nang laki indahnya membuliki kada mentalak kada digantungnya nang bini. Nah, ini payah banget lakian ketujuh menggantung ditalaknya kada dibulikinya kada. Boleh bagi hakim dalam hal ini pengadilan udah kita saat ini untuk mencerai istrinya atas dasar pengadilan. Amun lakinya kada mau mencerai istrinya. Wa anna lil hakimi at-tatliqa alaihi, dan bahwasanya bagi hakim mentalak atasnya. Nah, sebagai ganti atau naib dari suami. Idam tana'a minhuma, apabila ia mencegah daripada keduanya. Kada mau? Nah, maka ini salah satu atau bahkan satu-satunya yang mana hakim dapat ikut campur dalam masalah talak, yaitu di bab ila. Ya, kamunya lakinya kada mau. Salah satu daripada masalah hakim dapat memutus tolak apabila suami tidak mau mentalak istrinya di kasus ila. Allah alam di hukum Indonesia nih, hukum kita di pengadilan ada hukum ngarannya hukum first take. Allah alam hukum first take itu di mana ambilnya Allah. Seandainya bini menggugat cerai suaminya kada hadir di pengadilan 2 kali sidang berturut-turut, maka berhak bagi hakim untuk memutus tolak. Ngarannya hukum first take. Hakun kana laki kada kah ininya kada turun di sidang dapat cerai. Kebanyakannya nang itu ini. Dapat dasar hukumnya Allah a'lam. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih membahas tentang rukun sembahyang. Semalam rukun sembahyang yang pertama yaitu niat yang sudah kita bahas. Kemudian rukun sembahyang kedua wa takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram secara harfiah artinya takbir yang mengharamkan. Kenapa? Karena di saat orang mengangkat takbir masuk ke dalam sembahyang, maka hal-hal yang dihalalkan sebelum sembahyang
diharamkan di saat seseorang mengangkat takbiratul ihram. Seperti misalnya bepander kada boleh lagi. Seperti misalnya makan, minum kada boleh lagi. Orang sudah login dalam sembahyang, masuk dalam sembahyang. Nah, maka dengarani takbirnya takbir nang mengharamkan, takbiratul ihram. Dan takbiratul ihram ini iyakah lafaznya tertentu sebagaimana yang biasa kita baca Allahu Akbar. Ada boleh ganti-ganti. Oleh hendak balalain Ar-Rahmanu Akbar. Oh. Kada boleh. Atau dibalikkan misalnya Akbar Allah. Ada boleh. Amun jadi tambahi badarnya boleh. Ditambahi lawan sifat Allah Ta'ala. Misalnya Allahur Rahman Akbar. Allahul Jalilu Akbar. Boleh. Sahaja. Cuma kada kau dipraktekkan di mana pulang mengaji jurang. Padahal boleh. Boleh. Tapi amunnya diganti kada boleh. Allahu Akbar gitu aja. Dan perhatikan itu Allahu Akbar. Jangan ditambah-tambahi. Ada nang menambahi waw, ada Allahu Akbar. Hamzah digantinya waw. Allahu Akbar. Allah. Nah ini kada sah nih takbir. Atau misalnya bertambahkan misalnya antara hu dan hamzah dengan waw, Allahu Akbar. Hu-nya panjang. Allahu Akbar. Nah, perhatikan itu tak. Ada juga hamzahnya panjang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada juga. Nah, hati-hati itu tak. Menyebab panjang itu mempertanyakan apakah Tuhan itu besar? Istifham jadinya. Allahu Akbar. Nah. Bujur-bujur Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan takbiratul ihram adalah termasuk daripada rukun qauli. Ya kan, rukun qauli, rukun ucapan. Di antara syarat rukun qauli yaitu di saat kita membacanya harus terdengar oleh telinga kita. Bujur-bujur ya kah bertakbir dan telinga kita harus mendengar dengan bacaannya kata per kata. Allahu Akbar. Nah, untuk itu pangjar amun tebarong apa? Amun tebarong hujan misalnya, atapnya seng, ya kan? Maka segilan ya caranya menapala. Apa mana? Ya kah kadang-kadangaran apa? Kadang-kadangaran lagi suara takbir. Nang kayak apa hukumnya? Maka syaratnya harus mendengar tadi. Ujar sebahagian ulama kalau salah Ibn Hajar atau Ramli antara dua mendakan cukup aja. Kenapa? Karena kalau sekiranya kadada suara itu di sini kita mendengar. Nah, maka kita tuh ngarannya mendengar bil quwwah. Ya kah? Dengan kekuatan. Dengan potensi jakanya seandainya kadada halangan, mesti kita mendengar kada apa-apa, kada masalah itu ngarannya kada apa-apa. Nah, ini rukun yang kedua takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Kemudian pulang rukun selanjutnya wa qiraatul Fatihah dan membaca Al-Fatihah. Bil basmalah dengan basmalah. Karena dalam mazhab Syafi'i bismillah salah satu ayat Fatihah. Al-basmalatu ayatun minha. Bismillah itu salah satu ayat daripada Fatihah. Wat tasdidatil arba'a asyrata dan segala tasdidnya yang 14. Di dalam surah Al-Fatihah ada 14 tasdid dan semuanya itu harus terbaca di saat kita
membaca Fatihah di dalam sembahyang. Karena tasydid itu sahuruf. Ya kah? Tasydid itu kenapa ada tasydid? Karena di situ ada dua huruf yang sama. Ya kah? Satu sukun, satu berbaris, lalu digabung. Jadi tulisannya benar aja yang satu, padahal asal mulanya dua huruf, cuma sebuting sukun, sebuting berbaris, lalu diirit hurufnya dimasukkan. Jadi tasydid. Maka mun orang kada membaca salah satu tasydid, berarti sama lawan membuang sahuruf daripada Fatihah. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Jangan nang kayak orang di TV mengaji Bismillahirrahmanirrahim, membuang tasydid, kada sah Fatihahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Panjang maliki yaumiddin. Qiraat Hafs. Qiraat lain yang membaca, ada juga membaca maliki yaumiddin. Ini kita qiraat ada 7 qiraat. Atas qiraat Asim ya, dengan 2 perawinya baik Hafs maupun Syu'bah membaca dengan alif. Yang ketujuh Al-Imam Al-Kisai. Jadi 2 qori membaca dengan panjang maliki. Sedangkan qiraat sisanya yaitu 5 qori membaca dengan handap maliki yaumiddin. Jadi kita mendengar ada orang membaca maliki yaumiddin, itu bujur aja. Nah, maliki. Tapi karena kita bacaan kita mengambil dari Hafs an Asim, maka harus panjang maliki yaumiddin. Nah, lalu membaca maliki yaumiddin, kita membaca riwayat Hafs membuang sehuruf. Membuang sehuruf. Kecuali tahu, aku hendak membaca dengan qiraat ini, nah kada apa-apa, membuang sebuting maliki yaumiddin. Nah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, iyyaka wujud tasydid iyyaka. Jangan dibaca iyyaka. Iyyaka itu ujar ulama maknanya dhau'us syams, cahaya matahari. Maka seandainya orang membaca iyyaka kada bertasydid iyyaka itu aja fatal benar. Maknanya iyyaka na'budu artinya apa? Kepada sinar matahari kami menyembah. Jadi majusi, jadi apa? Menyembah apa? Menyembah sinar matahari. Adalah yang majusi menyembah api yang lah. Ada jangan menyembah matahari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas. Tasydid ihdinas siratal mustaqim. Dalam qiraat lain, qiraat Imam Hamzah mengganti shad dengan ismam, bercampur antara shad dan antara dha dan zai. Jadi bacanya ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Kita mendengar ada orang baca ihdinas siratal mustaqim, mungkin ini mengaji ya kah? Mengambil dari Imam Hamzah, jangan disalahkan Pak, jujur aja. Siratal ladzina an'amta alaihim. Hamzah membaca alaihum. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi alaihimu waladdallin. Pakai silah ada membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mahal syahid seluruh ayat Fatihah nang 7 jangan sampai ketinggalan tasydid. 6. Qiraatul Fatihati bil basmalah wa tashdidatil 14. Dan juga pulang disyaratkan
jangan sampai mengganti salah satu huruf daripada Fatihah. Nah, wa ikhrajid dhadi minadh dha, dan mengeluarkan dhad daripada dha. Artinya bujur-bujur dipisah, bujur-bujur antara satu huruf dengan huruf yang lain dari segi makhrajnya. Dha lawan dha berbeda. Ya, dha dha. Jangan baca ghairil maghzubi alaihim waladdallin. Ada juga manusia yang cari aja sedunia ada itu. Mun nyain mengganti lawan, digantinya lawan nga ada juga ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada tuh di Jawa tuh ada buahnya dong baca ain gantinya jadi nga. Ini dasar jauh benar. Alhamdulillah, nah bujur-bujur ha puang. Alha alhamdulillahi rabbil alhamdulillahi rabbil nah bujur ha. Maka jaga tasdidnya, jaga hurufnya, jangan sampai apa tepupu huruf. Barang Fatihah nang wujud nang sisanya itu tak ya le mbak tunggal di kita nih diubah, cuma nang pertama benar hendak belajar mengaji Fatihah dulu bujur-bujur Fatihah bujuri ini. Apalagi nang banyak alha kalau adalah ar-rahman ar-rahim ha diganti ha. Kemudian nasta'in, nas pakai sin. Nah ini banyak itu huruf nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shin pakai shin. Nah bujur-bujur sin lawan shin beda. Nasta'in. Ta tadi ta jadi dhat, jadi dha saja. Ihdinas siratal siratal mustaqim. Punya nang kayak jar guru lipan itu jawabannya nang ghairil maghlibi alaihim. Ghairil maghdub, ghairil maghli. Ala kulli. Wa ikhrajid dhadi min adh-dha wa laysa fil Fatihati dha'un, dan tidak ada pada Fatihah itu dha. Nah, ingat akan di Fatihah kan ada huruf dha, jadi jangan salah sambat. Intinya amun seandainya bacaan nang lain pinata sesulisih kurang lebihnya, cuma amunnya Fatihah lah amunnya kada bujur lagi bacaan. Nah cari gurunya nang kawa membujurakan Fatihah. Barang Fatihah sebiji barang itu. Karena ini pang nang menentuakan sahkah sembahyang kita kadakah. Munnya sembahyang kita kada sah. Nah kayak apa? Kecuali sudah tuhuk benda belajar, lalu misalnya kada dasar kakak itu juga sudah dilajari ya kan bertahun-tahun belajar tetap kada kau juga membaca nggak tahu apa. Amunnya seandainya kada belajar bujur juga waktu halus saja belajar itu kan sambil baka kawanan juga belajar ya kah ada serius belajarnya. Nah ini walaupun berapa kah umur misalnya ya kan magin tuha maginnya ya kan orang sasar betuha sasar baparak lawan kubur mau nyesumbahyang aja kada bujur nang kayak apa orangnya penyumbahyang aja coba tadi bacaannya subhanallah sakit benar. Nah jangan supan siapakah nang kira-kira kawam membimbing kita membujuri akan Fatihah kita datangi orangnya. Mau nyesupan misalnya di tengah orang banyak datangi ke rumah sini bawakan kopi kan apakah barangkali. Nah kalau seandainya pang kada mampu baca Fatihah lagi, nah amun seandainya kada mampu baca Fatihah tapi nya hafal lawan ayat nang lain, baca ayat nang lain tapi nang seukuran lawan Fatihah. Nah 7 ayat juga kemudian hurufnya kurang lebih aja lawan Fatihah gitu tak. Qul huwallahu ahad misalnya hafal ayat pamungkas lah qul huwallahu ahad
qul bil falaq, qul bin nas. Nah, baca. Amun seandainya kada kawa, ganti lawan zikir nang berbeda-beda sampai 7 jenis zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Misalnya. Nah, pas napa? 7 zikir. 7 jenis zikir. Tapi hurufnya kada sampai pangjar. Lawan huruf Fatihah. Ulangi pelang bahasa. Jadi jumlah zikirnya harus 7 zikir, kemudian jumlah hurufnya setara dengan Fatihah. Maka kalau seandainya sampai 7 jenis zikir, tapi misalnya kada sampai hitungan hurufnya lawan hitungan Fatihah, boleh zikirnya kada apa-apa, kada masalah. Minto tah. Lamun kada kawa jua pang zikir kada tahu, ya ka Quran kada tahu, zikir kan maginnya kada tahu. Nah, maka inya ya kah kada perlu membaca napa-napa, cukup berhenti seukuran orang membaca Fatihah. Orang baca Fatihah misalnya 30 detik, selama 30 detik inya mengheningkan cipta. Diam ya. Kira-kira orang tuntung sudah seukuran itu membaca Fatihah hanya nyerupok. Nah, kada boleh dialih bahasa berterjemah, kada boleh. Jadi pilihannya seandainya kada hafal cukup berdiam seukuran, tapi sambil belajar, sambil dihafali. Yang ada misalnya orangnya hanya masuk Islam kan, apakah aku jar hafal Fatihah kada apa kada? Nah, ada kita ilmunya, pernah belajar. Oh, ikam sementara ini nang penting gaya orang jua, orang sembahyang nang kayak apa umpat jua menyikam kada hafal lawan Fatihah diam. Nah, pokoknya umpati imam aja. Imamnya buka juga. Nah, itu. La ilaha illallah. Nah, kemudian rukun selanjutnya pulang. Tsumma ruku', kemudian ruku'. Nah, limbah niat takbiratul ihram membaca Fatihah, kemudian rukun selanjutnya ruku'. Dan ruku' ini termasuk rukun fi'li. Kalau yang sebelumnya tadi takbiratul ihram baca Fatihah rukun qauli, mun ruku' rukun fi'li gawian. Ruku' ini ada batas minimal, ada batas maksimal. Minimalnya ya kah inya batunduk sekedar 2 telapak tangannya kawa menjangkau lututnya, itu minimal. Seukuran 2 telapak tangan kawa menjangkau 2 lutut, itu minimalnya. Karena itu di sini wayajibu an yanhaniya bihaitsu tanalu rahatahu rukbataihi, dan wajib batunduk dengan sekira-kira ya menggapai 2 telapak tangannya akan kedua lututnya. Ya kah? Jadi aqallur ruku' bintuna. Nah, 2 telapak tangan sampai sudah di mana? Di lutut. Nah, kayak ini sah sudah ruku'. Kayak ini sah sudah. Kan minimal. Tapi nang maksimalnya apa? Lamun maksimalnya yaitu menjadikan apa? Punggung dan kepala nang kaya satu papan. Kas-sahifatil wahidah gitu ungkapan kitabnya, kas-sahifatil wahidah. Kemudian mencagatakan apa? Mencagatakan kedua batis. Batis itu jangan ditekuk haratan rukuk. Ini ada juga orang rukuk mintu. Nah, ini betekuk. Ya kah? Kada. Nang sunnahnya rukuk itu batis cagat.
Kemudian punggung lawan kepala seperti sekeping papan, kas-sahifatil wahidah. Kemudian untuk laki-laki, ya kah? Sunnah meranggangkan apa? Dua tangan. Sunnah meranggangkan dua tangan. Umumnya bebinian merapatkan. Kalau laki-laki meranggangkan. Kemudian bagi laki-laki sunnah juga pulang meulah antara kedua kakinya berjarak sekedar 1 kilat. Dua batis ini jarak ulah berjarak sekilat. Nah, pas 1 kilat. Nah, sekilan. Jadi minta. Nah ini dia. Terus. Punya ulun kada melihat pang lurus kaki ulun ini kata kalah dari rokok lah. Pondokan ini model saya kok. Jadi macam. Jawaban. Nah, kepala ikan mendongak dikit lagi. Nah ya, pas. Ya ini kamu menyembah aku gitu. Batis tuh di kamu menyembah aku, kamu menyembah aku, kamu. Nah ini nah itu batis di jarak sekilat, sekedar sekilat. Tuh. Iya. Kemudian ini diranggangi sedikit. Nah, ya sudah sejam-jam gitu. Nah itu afdalnya, jadi ada batas minimal, ada afdal. Pun minimal yang penting dua telapak tangan menggapai 2 lutut cukup sudah. Tapi nang afdalnya tadi nang kayak tadi itu. Nah. Wa yatma'innu fihi wujuban hatta taskuna a'dha'uhu, dan bertumakninah ya. Tumakninah itu apa? Tumakninah itu berhenti atau berdiam setelah bergerak. Itu tumakninah. Berdiamnya sekedar subhanallah. Itu minimal. Ya kan? Tentu di situ dianjurkan sunnah membaca subhan rabbil azimi wa bihamdihi. Nah afdal berapa? Sebanyak 3 kali. Wa yatma'innu fihi wujuban, wajib. Sehingga semalam sudah dikutip hadis di awal bahwasanya ada salah seorang sahabat sembahyang di hadapan Nabi, soalnya disuruh Nabi mengulang sampai sebanyak 3 kali sembahyang. Sahabat tadi tetap je Nabi kam kada sembahyang, bahasa sembahyang. Sekalinya mbah betakun napa mencari kesalahannya, sekalinya orang tadi kada bertumakninah. Maka tumakninah itu sangat penting. Ya kah? Bahkan sebahagian ulama mengulah tumakninah sebagai rukun tersendiri, saking pentingnya. Tamam. Wa yatma'innu fihi wujuban hatta taskuna a'dha'uhu, sehingga tetap anggotanya ada bergerak lagi. Nah, hatta taskuna a'dha'uhu. Dan rukuk itu disyaratkan, iyakah memang orang rukuk itu niatnya rukuk. Nah, ini syarat rukuk. Maka kalau seandainya ada orang takajud, ya kah? Pas tuntung membaca waladhdallin amin, soalnya ada namanya dor aja langsung aja apa? Rukuk. Refleks inya rukuk. Nah, jadinya sudah nih, jadinya sudah. Sekali jadi rukuk kada boleh kersah. Rukuk itu harus beristilah tunduknya gasan rukuk, tidak ada yang mengalihkan dari apa? Dari niatnya. Maka mun seandainya inya takajud refleks lalu inya betunduk gaya rukuk, wajib inya mengulangi bahasa tegak bahasa dulu, habis itu hanya rukuk. Kada boleh nang tadi diulah menjadi rukuk kada sah. Nah, wa yatma'innu fihi wujuban hatta taskuna a'dha'uhu.
Nah, thummal i'tidal dan ke situ dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. selesai insyaallah. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب العالمين الذي ينفعنا وفقنا وفقه اهلنا وقرابتنا في ديننا مع القتل والانثى وذكر. اللهم اجعلنا من شر اخرنا ومن سيئتنا وصلى الله على صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله
أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. صلي فرض العشاء واربع ركعات واستغفر الله أكبر. إني وجهت بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وبركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. شهادة لا إله إلا الله شهادة محمد رسول الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية بركات صلوات طيبات. السلام
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا سيدنا السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. اللهم انت السلام ومنك السلام عليك ونعوذ بك حينا ربنا والسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإله إله أحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده